kembali lagi sama aku di channel Kibella. Hari ini aku buatin tema Hello Kitty dengan warna-warna yang pekat. Dan ini banyak banget di request sama kalian di Instagram aku. Dan ini aku buatin versi Delta 391F clone dan unclone. Kalau clone ini akan replace ke Delta YWA dan kalian akan punya WhatsApp double. Dan jika unclone ini akan replace ke Voatcom WA, atau jika kalian masih pakai WhatsApp original Play Store, kalian harus hapus dulu baru install APK base-nya. Dan aku bikinin 4 tampilan home screen. Yang pertama short header dengan icon, dan yang kedua short header tanpa icon, dan yang ketiga big header dengan icon, dan yang terakhir big header tanpa icon kayak gini. Dan aku selalu custom bubble chat dan iconnya. Bubble-nya aku buat warna-warni kayak gini, dan tampilan ketik pesannya juga aku buat kayak gini. Dan gak lupa aku juga bikinin sticker packnya kayak gini. Semoga kalian suka dengan theme Hello Kitty-nya. Jangan lupa tonton videonya sampai habis, subscribe, like, dan komen juga. Dan buat keyboard yang aku pakai dari desain keyboard, kalian tinggal download dan install dulu. Aku udah taruh linknya di bawah, dan itu versi pro-nya. Kalian tinggal search aja nama theme-nya ini. Dan untuk kalian yang belum pernah pakai sticker pack-nya juga dari aku, kalian harus tonton dulu tutorialnya cara pasangnya ini. Dan untuk font di tema ini, aku beli di Samsung Theme Store, dan ini namanya. Untuk pengguna Samsung, kalian tinggal beli aja di sana. Dan buat kalian yang belum pernah pakai theme WhatsApp sebelumnya, kalian harus tonton dulu tutorialnya cara pasangnya ini videonya. Dan khusus untuk full kayak gini, kalian wajib untuk install APK base-nya dari link yang aku kasih supaya semuanya bisa keganti. Buat kalian yang masih bingung, kalian bisa tanya aku, tulis aja di kolom komentar, nanti aku jawab dan bantu kalian. Dan buat kalian yang masih pakai WhatsApp original Play Store mau pindah ke WA Delta ini, kalian harus tonton dulu cara backup history chat-nya supaya nggak hilang. Dan ini videonya. Dan semoga kalian suka dengan theme kali ini, dan jangan lupa support terus channel aku dengan cara subscribe, like, share, dan komen. Dan jangan lupa turn on notification supaya kalian tahu ada video baru dari aku. And now aku pamit, see you on next video. Bye bye guys.